Moien a wëllkomm bei engem neie Let's Play mat mär Saurier hei um Team Lëtzebuerg hire Youtube Channel. An fir de Kader vun Hashtag 25 Joer Pokémon spille mär mat iech déi éischt Generatioun. A wëllkomm bei Folg Nummer 20. Sou, lescht Kéiers hate mer jo soss d'Agathe besiegt, elo si mer hei grad ënnerwee duerch dee mofe Gang. Ok. Ah voilà, elo kënne mer eis fräi beweegen. Ok, dat ass, dat wäert et méi schwéieren. Dat heescht elo mol eng Kéier heelen ugesot. Notze mer einfach d'Topgenesung fir se alleguerten. Ok, eise Kampf da géint de Siegfried. Si richteg gespaant. Et fänkt direkt u mat engem Garados. Ok, gutt dass mer den Nocturne vir hunn, well da benotze mer elo direkt en Donnerschlag. Ech si mol gespannt wéi vill dat wäert ofzéien. Oh et geet, bal d'Hälschen. An hie kontert mat engem Drachenwut. Ok, wéi vill zitt den eis do? Oh et geet, dat war elo net wierklech vill. An héchstwahrscheinlech ass dat elo schonn den éischten. Ah awer net, ok. An e geheit direkt en Hypertrank drop. Wat? Ok, de Mega-Hit geet awer. Ah, dat ass zwar elo schued. Ech mengen elo si mer besiegt vun enger Hydropumpe. Ja, ja, ja. Hydropumpe ass nämlech, also seet et jo schonn. Egal, eise Relaxo mécht et elo gutt. Ja, ech Body Slam. Fort ass en. Dragonia, uh, wat huele mer do? Ah, ech géif soen einfach Lapras, well Déngen ass Dragonia ass Draach a Lapras, wéi der elo grad gesitt, éischt Rei, misst normalerweis ganz efficace sinn géigeniwwer vum Dragonia. Oh mega mega direkt one hit nach eng Kéier Dragonia naja da loosse mer Lapras nach drop. Oh, et geet awer zimlech séier hei mat dem Aerodactyl. Hm, ja. Loosse mer och, well Aerodactyl ass jo Gesteen, dat heescht da benotze mer einfach eis Hydropumpe. Ech sinn e bëssen erstaunt, elo schonn den Dragoran, dat ass e bëssen ze séier gaange mat eisem Lapras. Ech sinn liicht erstaunt, wéi gesot. Ok, wow. Ech keng Wierder. Dat heescht, un all deenen aneren 3 hate mer wierklech nawell e bëssen ze knaen. An elo hei deen doten, den Top 4 vu 4, deen déi näischt. Dat ass jo awer onméiglech. Mee bon, séiwel. Ok, dat heescht Gary ass och de Champ. Ech sinn elo e bëssen iwwerrompelt. heescht, dat wäert dann zu engem Kampf féieren géint de Gary. En huet sus déi stäerkst Pokémon. Ah, ok, dat. Hm, naja, da géif ech soen, wäert et elo. Wat? Voilà, dann ass et, da geet et elo ëm d'Wurscht, géif ech mol soen. Hien ass Champ, ech sinn Champ an elo muss ech him einfach just weisen, wéi staark meng Pokémon zu seng sinn. Well wéi gesot, hien huet jo gréisstendeels dann gekuckt fir nëmmen déi stäerkst a mär hunn, bon, ech wëll elo net soen mat Häerz trainéiert, mee voilà, u sech soll dat éischter méi erausstiechen. Mär hunn eis méi Häerzstonnen investéiert. Wéi gesot, den éischten hätte mer jo scho gehat. Elo géint de Sinsala wiessele mer emol hei eriwwer op den Digdri. Ja, an dann setze mer och direkt hei Schaufler an. Wéi gesot, Schaufler ass zimlech praktesch, well wéi der grad gesinn hutt, ech sinn, du bass eng Ronn ënnert der Äerd. Dee Moment wann d'Attack kënnt, gëss net getraff, ausser et just verschidden Attacken. Elo wiessele mer hei eriwwer op den Turtok, dat ass den Rizeros. Geséit net wierklech gutt aus fir de Gary. Da benotze mer, voilà, einfach nëmmen d'Aquaknarre, geet normalerweis duer. Voilà. An dann, ja, voilà, Sagarados. An, hm, wat solle mer elo wiesselen? Äh, an, ja, komm, probéiere mer mol eng Kéier. An elo mam Nidoqueen benotze mer Blizzard. Normalerweis misst dat direkt, ah, awer net. Wuel staark, mee awer net staark genuch. Schued, do hu mer wierklech bal gemengt et wär virdrun ewéi beim Siegfried. Ok, elo huet en leider eist Nidoqueen besiegt. Da géif ech soen, huele mer einfach elo mol de Relaxo. Ech géif soen, Relaxo misst dat hikréie mat sengem Body Slam. Ah, elo benotzt hien Hyperstral. Ech hätt och kéinten Hyperstral benotzen. An elo benotze mer Hyperstral awer, well en sech elo muss opl. No, eis Attack ass doniewent gaangen. Ah wierklech? Et wär elo gutt cool gewiescht. Ok, net schlëmm. Elo ass se souwisou fort mat Body Slam. Ok, elo kënnt da säin Arkani. Natierlech, an ech géif soen, mir wiesselen op den Digdri einfach. An elo hei mam Digdri einfach Äerdbiewen. An dat misst u sech scho gutt sinn. Ah, awer net. Ok, schued. Ech war mer bal sécher, dass et gutt wier. Dann nach eng Kéier hei Schlitzer an dat misst da gewiescht sinn. Voilà. An elo säi leschte Pokémon, säi Bisaflor. Gutt Fro, wat mer do solle huelen. Elo mam Lapras einfach. Mat e bësse Chance einfach hei en Eisstral an da misst et. Oh, e luet sech op. Ok, hoffentlech mär en dann direkt one hit. Ah nee, elo kënnt da säi Solarstral. Komm Lapras, iwwerlief dat wann ech glift. Ah mince. Ok, net schlëmm. Dann oh, einfach eisen Turtok. Ah nee, komm. Ah dach, komm, eisen Turtok. Hopp. Starter géint Starter. An dann hu mer einfach emol Bäiss an schonn hu mer gewonn. Voilà. Typesch, mir hunn erëm de Gary gewise wéi et leeft. Et geet u sech net ëm déi bescht Pokémon, et geet u sech ëmmer Um Spaass, Strategie, wéi gesot et si vill Faktoren déi dozou bäidroen dass een e Kampf gewënnt oder verléiert, mee et ass net wierklech wéi déi meescht ëmmer wierklech gleewen, ah déi stäerkst Pokémon mussen et sinn. Dat ass Firlefanz, wéi gesot ech hunn iech et schonn oft genuch hei an deene gewisen. Elo de Professer Eich, deen eis, genau, dee seet et hei nach eng Kéier, de Wee, dee mer eis eben deemools mam Schiggy gemaach hunn, bis elo. An e seet och nach eng Kéier dem Gary, wéi enttäuscht e vun him ass. Voilà, Léift a Vertrauen entgéigentbruecht. Wéi gesot, et si vill méi. Et kléngt ëmmer esou komesch, mee voilà, et ass vill méi als einfach nëmmen déi stäerkst Pokémon. Wär et einfach nëmmen déi stäerkst Pokémon, da kéint u sech jiddwereen bis bei d'Pokémon Liga egal wat fänken an duerno zum Schluss déi allerbescht fänken, wou et kéint hunn, oder Legendärer an domadder probéieren ze gewannen. Wéi gesot, voilà, elo si mer u sech hei an deem Raum erakomm, wou mer Ruhmeshalle heescht u sech, an elo kréie mär dann, soe mer, wéi eng kleng Zeremonie. An zwar eis Pokémon ginn eben elo eng Kéier kuerz ugewisen mam Level an Numm an Typ an da ginn se eben do agespäichert. Dat heescht all Kéiers wann ech elo vun elo un an d'Liga, also an d'Ruhmeshalle ginn, hunn ech da verschidden Opzeechnungen, déi éischt Kéier, déi zweet a wat fir eng Pokémon all Kéiers dobäi. Wéi gesot, hei kënne mer nach eng Kéier op mäin Team kucken. Der kennt se, ech hat se elo permanent bei mer. Zum Schluss si mer se jo nach eng Kéier hefteg trainéiere gaangen, wat eis bal 5 Stonne gedauert huet, oder 5 Stonnen, ech weess et elo schonn net méi. Wéi gesot, et war nawell zäitopdreiwend fir de ganzen Training. An do si mär elo mol eng Kéier. Voilà, wéi gesot, mär hunn elo d'Liga hei gepackt a 16 Stonnen a bal 10 Minutten. Voilà, de Professer gëtt eis elo nach Tipps, seet jo hei, et feelen nach Items, du kanns Detektor. Elo maache mer hei mol eng Kéier, loosse mer einfach mol eng Kéier de Schluss hei duerchlafen. Wéi gesot, kuckt Iech dat doten un, lauschtert d'Musek, chillt mol dobäi. An voilà, mir hunn d'Liga gepackt, mir hunn d'Haaptspill. Junichi Masuda misst Iech scho bal e bekannten Numm sinn, wéi gesot. Dat war e schéine Schluss. Ah voilà, Ende en plus. Voilà, dat war et u sech. Der hutt elo, der konnt mat mär zesumme vun der éischter Arena, nee vun dem éischten Dag un bis elo alles spillen. Wéi gesot, ech hoffen, dass et Äech gefall huet. Jo, ech weess net wat soen, ech si selwer e bësse baff, dass u sech déi lescht Episod. Ech wollt Iech elo just nach e puer Klengegkeete weisen, an zwar eemol dat doten, kuerz eis Orde nach eng Kéier och späicheren, dat ass héchstwahrscheinlech hu mer dat scho gemaach, mee voilà. Voilà, elo hu mer gespäichert, elo gi mer a Richtung Vertania. Den Déngen ass nämlech, mer hunn am Moment keen Taubsi bei eis. Well mer en normalerweis néiergelooss hate fir den Nidoqueen, wann ech mech net richteg erënneren, oder ech weess elo net méi. Dat heescht, mir mussen elo op jiddefalls en erëm siche goen. An jo, bei eis an der Heemecht gëtt et jo kee Poké, Pokécenter, dat heescht, musse mer fir d'éischt mol a Vertania City. An dann, wéi gesot. Weisen ech Iech nach déi eng oder déi aner Klengegkeet. Ech géif soen, mir setzen d'Nidoqueen eraus. Zack. An dann huele mer elo den Taubsi. Da kënne mer jo elo gemittlech erausgoen. An zack! Voilà, dir hutt et richteg gesinn, d'Faarf huet sech geännert. Mir sinn net méi a Vertania City, mee mir si grad an Azuria City. Dat war och eng wonnerschéin Stad, däerf een net vergiessen. Wéi gesot, dat schéint Blot, wat mer hei haten, och d'Misty. Mir benotzen och elo hei uewe Surfer. Déi méi erfuere Spiller, déi wësse schonn sech, wou mer higinn. Déi méi jonk oder déi, déi dat nach ni, bis elo nach ni d'Geleegenheet haten ze spillen, loosst Iech mol iwwerraschen. Op jiddefalls ass et Iech scho bestëmmt opgefall, an zwar, hei ass kee Männche méi. An bam, elo si mer bei engem ganz spezielle Pokémon. Wann der do duerch gitt, der sidd net direkt beim Pokémon, also der musst schonn en Dungeon, e Wee goen, de Wee fannen. Ech wollt den Äerch elo net hei weisen, well et ass un Äerch, also e bësse Spaass, wéi gesot, et ass och net wierklech net schwéier. Mär benotzen hei och eise Meeschterball, wéi gesot, dann hu mer en direkt gefaangen, guer kee Kampf, guer näischt, einfach zack drop. Där kënnt en wuelverstan awer schwächen a mat Pokebäll oder mat Hyperbäll probéieren, dat ass Äerch iwwerlooss, mee ech perséinlech sinn u sech häerdeg. Liese mer kuerz hei wat e seet. Ok, dat ass u sech en Experiments-Pokémon, wéi mer elo konnte liesen. Ech mengen där kennt alleguerten d'Geschicht plus minus vum Mewtwo. Wéi gesot, wéineg ze soen. Op jiddefalls hei nom der Pokémon-Liga, wa mer de Pokémon-Champion sinn, kënne mer heihinner erakommen. Do ass de jonken Här eraus. Voilà, elo mam Schaufler si mer virun d'Dier komm. Elo gi mer erëm a Vertania City. Ha, wéi léif, e Ratzfatz! No all deene Strapazen an alles, ass no laanger Zäit, hu mer hei e Ratzfatz op Level 2. Na freck, komm mer loossen e léiwer. Wéi gesot, da benotze mer einfach hei emol Flug an da fléie mer hei direkt fir eraus op Vertania. Lo weisen ech Äech nach eng Kéier eppes ganz Spezielles. Wéi gesot, déi erfuere Spiller, déi kennen et, déi aner kennen et net. Dat wat ech elo hei maachen, ass u sech en Tabuthema. Déi eng soen, ah nee, déi aner soen, ah dat ass am Spill dran, dann ass et och ze benotzen. An zwar folgendes, Der kommt heihinner awer eréischt wann der, waart, maache mer esou, Der kommt heihinner, Der schwätzt mat him, Der kennt e jo nach, dat ass jo den een Här wou Äech jo weist wéi een e Pokémon fänkt. Voilà, elo kréie mer d'Sequenz aktivéiert, hie kënnt mam Hornio an da schéisst en einfach de Pokéball drop an dann ass en dran. Domadder hu mer hätte mer en aktivéiert, wéi gesot. Voilà, Pokéball. Voilà, an dann ass den Hornio dran. Wéi gesot, et ass ëmmer erëm dat selwecht. Wéi gesot, do et ännert sech näischt, just eben déi dote Sequenz musse mer ëmmer erëm triggeren, respektiv aktivéieren. Voilà, an da seet en eis dat. Elo gi mär bei eis Pokémon an da benotze mär den Taubsi an da fléie mär u sech op d'Zinnober-Insel. Dengen ass, der kënnt dat, dat wat ech iech elo weisen, kënnt der direkt benotzen nodeems der op der Zinnoberinsel sidd. Elo, wéi der gesitt, kommen ech bis heihinner an da benotzen ech Lapras an dann schwammen ech awer wierklech just hei erop erof. Gesitt der, eisen éischte Pokémon hei am Waasser, am Waasser ass en Taubsi Level 3, dat kann u sech net stëmmen. Ech kéint en an der Theorie elo fänken fir Äech eppes aneschtes ze weisen, mee mer besiegen en. Ech wëllen Äech eppes aneschtes weisen. Elo musse mer leider e bëssen erop erof schwammen, dat dauert elo e puer Sekannchen bis et erëm optaucht. Wéi gesot, am normale Fall, wann der hei op der Zinnoberinsel sidd an der maacht dat, kënnt en net. Der musst wierklech ëmmer erëm den Här do a Vertania City uschwätzen, dass hien iech weist, wéi een e Pokémon fänkt. Voilà, elo wäerte mer et gesinn, normalerweis. Voilà, tiptop, do ass et. Missingo. Voilà, dat war. Dat ass u sech e Pokémon, kee Pokémon, mär besiegen en einfach elo. Voilà, wéi der et gesitt, den Numm, Null, wéi gesot, dat war et u sech, dat wat ech iech wollt weisen. De Missingo, dozou ginn et ganz speziell Saachen, wéi Items klonen, Pokémon Level 100, wéi gesot, et ginn 100.000 Saachen. déi een do kéint maachen. Ech wollt en Iech einfach just mol eng Kéier weisen, mee dat ass e bëssen en ëmstritt Thema, de Missingo. Jo, u sech si mer elo hei, wou mer eis Rees ugefaangen hunn. Vun hei huet alles ugefaangen. Mir hunn eis Orde gesammelt, mir hunn Nei Dierf kennegeléiert, nei Pokémon gesinn, vill Freed awer och Enttäuschung, traureg, net ze vergiessen dem Tragosso seng Geschicht. Ah wéi gesot, ech hoffen dat Ganzt huet Äech u sech gefreet dat ze gesinn, mär perséinlech jo. Falls Froe sinn, falls der iergendeppes Spezielles nach wéilt gäre gesinn, Einfach hei an de Kommentarer oder eis uschreiwen. Leider kënnt keng Fortsetzung Folg, mee voilà. Ech wënschen iech alles Gléck an villäit gesi mer nach en anere Let's Play. Bis dohinner, Äddi!